nimin lama kan chief minister pulal duama an ko mani lengpui ram chungchanga tichuanin MNF president in lengpui ram chungchang hi amani official channel a hianin aron soive a tichuanin congress nampang an lungoi lowa electric bill aron tam fakawangin hemi hi an ron soifia boka hengte hi tuna hianin kan react don ani February ni som pasari sang ni som ni parogani voina khanin power and electricity secretary pikelal rin zuali hawin a office smart meter manga automatic billing kalpui tran make awanga electric bill tam anga soi om chungchang an soi hawani meeting a hianin electric man ti pun ani lo thu tarlan ni in ama a meter reader te manga manual reading lak thin atanga smart reading manga bill siam tran ani tak awanga mipuya hriat hiam lo omte mipui te hril fia ni se tin an relani hei hi party pakhat chuanin lung oi lowin lung oi lo na kha an lo lan tir ani in thante a hnaya boruak siam na chuanin thaviau mai meeting a tarlan ani danin electric meter reading hi mishing manga reading lak ani hian reader ten consumer ina vakalin reading an vala thina an reading lak chu office an thelu le thina ni office bill siam na thoni in bill siam fel hun chung hi thakhat vel ani thin office bill siam fel ani nuwa consumer ne na bill vasem chhuale ani meu chuan thakhat alo liam to thin awangin consumer in thakhat nuwa bill a mu chau thin tina ani smart meter a chuan remote manga reading lak thei ani to awangin reading lak rualin office bill siam ngal thei ani to changkang ve up to date bill consumer in adong thei to thung ani hun rei tak mishing manga bill siam thin ani awangin thakhat liam ta bill hlir consumer in kan dong thin ma se smart billing system manga bill siam tharte chu up to date bill pek alo tul tak awangin thakhat kar ol no kha alo ngai ta ani mo thakhat kar ol no kha alo ngai ta a thani bill kha tum khata siam alo ngai ta ka wangin billing period alo reya electric bill alo tam ta thina ni he bill sang bi khi smart billing system a bill siam rem tha voi khatchia ani don thunga anu zela chona pa ngai nakal to don ani billing period rei wanga voi khata bill pek har sa te tan bill counter akalin installment in apek thei smart meter lamang velo te point an man huna thakhat bill ni loin smart meter a bill update nen khan an choi ve ngai don om je chu thakhat ni lo khan thani kha an choi don ania kha minu khan engkim kha in siam rem don ti na ni hemi smart meter an introduce awang hian mo electric bill aron to chana hi ma kan son don wang zo kani ama kha chuanin har sa takin te han ron kala then chu hui te nan lo bo thul wakhat yang electric meter reading ron la thin te kha an han hlawa an tla chele vel thin mo khat yang reng khan hun te po khan lo mang ve ni ti chuanin office an va submit le an lo process electric bill khan ron sem le a kha chu a labor kha an salatuk tuna chuanin khovel changkang zela heti henin smart meter te ron introduce a engkim kha up to date vekin kha te thil ol sam jok thil changkang jok khovel changkan na kan lo man ve don ta ka wang hin thani khat lek kha kan lo in adjust ve ngai don ti na ni han protest chiam lungoi lo na han lan khum tir na chiam turpo omlem lo ni hi le adon le chuanin he kan chief minister le MNF president te hianin IAF le hami leng pui chungcha han tiang hianin thu soi khan ron nei ta kan chief minister hi zo de tan ko mani comment hi tiang hian da to pa comment po sang ni zani somsari pa ni o mani amaro chu MNF president thu soya hianin comment hin of the me hi chan ka thiam lawa MNF president hi kan chief minister an kom ang hian zone ta hian hemi chungcha a hianin kom ni ve se thavio nge mo ti te chu ka ril ro chu no ma amaro chu kha chu kan thu ni lem lawa an ma ni thu ania amaro chu han kom ve chin se kan chief minister zona har deuh an zo ang hianin on the spot ang han zona kha han zot chil deuh pop se ani lo po in han chief minister le MNF president hi live in zone ten YouTube pa live in ron be an ron pe se mo moderator pakhat om se han debate se ai mi chung cha hianin han debate se apui vi
win ka ring ani amar so anti du kherlo nga hun pon nei kherlo nga tia tang ha chon a kha chu thil zel din mai mai ania mimal taka ka mu cha kan yamo khatiang kha hei minister sang sang le hetiang lama thil ria chi sang sang te chu ti hanin lawin kom khom to discussion te pon lo nei to ama ro chu debate anga han kal tir thin ni se apui vi hang mo a viral na sarem rem ngotang ti haka ril ro hana lo mani hetiang MNF president ron tong chu ve tak sia chuan MNF president na soile kan chief minister ina soi hi in ang lo ve thlir na tlang dang atanga thlir anga soite ani boka chu wang chuan in ang lo deu noya khami kha indu chuan in lo wangai thadon ni ti kha kan ron soi boka ni MNF YouTube channel ha ka lo la subscribe lo kan subscribe boka ti chuan in athil pakhat kan ze tel le ze du chu hei ZPM party Instagram account ani hei hi mo chuan in hei hi MNF Instagram account ani han en wang hianin ZPM hi ruling party chu an ni amaro chu an social media handle han en hi chuanin MNF lampang hianin heta tak hi zonin advantage an nei zokem katia chan chu hei MNF chu arong hi pol ani ta an Instagram han lu chi hianin nei MNF team hi ti hianin lang hal rui mai ni engkim an thil ti cho hi apol de uvek ani ta ZPM po eng chu hei tin ron lang ve zeu zewa amaro chu eng na salo ka soi thiam lo hei an thil po sa hi an tinan to te po ten thalak hi mun khata tereu te nen chil khom teu ta hei hi aesthetic lo ani tu lai tong kam takin abekin social media Instagram ngat te phei hi chu Gen Z ho in mang na saro pui mai sia to man chonin aesthetic vak lawa chon hetianga thalak han post up ai chonin reels han post te hian views te hi tam du zoka en tinan to te po like som ni ta amaro chu reels anga han post kha chonin like som ni amaro su viewers kha sang chuang te po han lo ni thei ani mo ti chuanin MNF lampang hi hemia hetiang social media thil han post chungchang te hetiang ang hei I thu han the dar chungchang hi chuanin ZPM ai hianin MNF te Instagram account manage tu te admin te hi an che thazok ri deu inalang deuem ti kha chu ril ro chon om bekani fair ta ka soi chuan mo ale khami kha ka react cha ka mi puite poin tang kai pui ka ringa ngan ron react ani toisi kimsi ka tak ve du thiam lo ti khan azole der mai kan news react tur po video le mule theu do ne